Ta bon semper mi bisa pa nos recorda un tiki di nos historia, di unda nos ta bin, pa asina nos por marca pautanan fuerte pa cu nos futuro. E partido grandi aki, Movimiento Electoral di Pueblo, a wordo funda 9 di februari 1971 pa nos lider inmortal Betico Croes. Betico su vision tabata pa saca nos for di Antillas, esta Status Aparte. Y manera nos a bisa, mep a priminti y mep a cumpli. Y e prome eleccion, 3 luna despues, den mei 1971, Movimiento Electoral di Pueblo, bou liderazgo di Betico, a saca 8.095 voto den prome tiro, bon pa 7 asiento, y pa 51 aña largo nan di existencia di e partido aki, te awe nunca mas, danki na boso, nos no a baha bou di 7 asiento. E lucha no a bay sin sacrificio, y no a bay sin sudor, y no a bay sin lagrima, pa por realisa e causa. Den transcurso pa por realisa Status Aparte. Y mas cu claro, cada un di boso nan, sea awe akinan, of boso tata, mama, wela, welo, bisawelo, bisawela, pa sostene Movimiento Electoral di Pueblo y Betico, pa nos por logra e anhelo di pueblo aki. Algun reflexion, manera na maart 1977, referendum, manera na augustus scur 1977, paradanan di flambeu, tur esakinan a desemboca pa Ronde Tafel Conferentie y cu resultado ya conoci, Aruba cu su Status Aparte. Nos kier gradici, donde sea, e 5 añanan cu Betico a lidera Movimiento Electoral di Pueblo. Nelson Oduber, nos lider honorario, cu sigur ta sigui nos awe, desde maart 1987, atraves di Congreso di MEP, loke nos ta biba awe, a wordo eligi pa tuma e batuta over y dirigi MEP pa e proximo 25 aña largo. Danki Nelson Oduber, cu na seis ocasion a wordo reeligi como lider di MEP y na cuater ocasion a dirigi e vehiculo Movimiento Electoral di Pueblo pa drenta gobernacion di Aruba y dos biaha di forma absoluto. Algun logro di Nelo Oduber hopi importante y boso ta corda ta 13 di juni di 1996, momento cu el a logra scrap e fecha di independencia. Y tambe un otro logro grandi na 2009, ora el a gana e bataya di Plant NV, mi mira Nilo sinta akinan, y a logra hazañanan grandi pa e pueblo di Aruba, den e caso aki. Y nos a continua, 28 di augustus di 2011, di un otro decada, y pa prome biaha den historia, un ser femenino, di nomber di Evelyn Wever Croes, a bira e lider maximo di Movimiento Electoral di Pueblo. Aplauso grandi desde 2011. Te cu awe a transcuri 11 aña. Y Evelyn tambe a reestructura e Movimiento Electoral di Pueblo, a logra bini cu directivanan di bario, a fortifica nos pensamento, a mantene nos uni, manera e instrumentonan cu Betico a usa, nos himno, nos bandera, cu ta pone nos sinti nos orguyoso y unifica e pueblo aki, y poco a poco a acelera y nos a crece como partido pa nos por drenta gobernacion gracias na liderazgo di Evelyn Wever Croes na november di 2017. Y nos a ripiti esaki, bou di mesun liderazgo di nos lider femenino y pa prome biaha un ser femenino como un minister presidente pa dirigi henter e pais aki na 2021, nos a logra un biaha mas tras di su vision y tras di boso compromiso, cada un di boso, cada Movimiento Electoral di Pueblo e sosten pa nos por 30 gobernacion un biaha mas. Terminando e no tabata facil. Evelyn y Movimiento Electoral di Pueblo no a haya un caminda facil. Nos a drenta un pandemia cu no tabatin un draaiboek. A tira nos cu pasonan atras, pero cu inteligencia, cu perseverancia, cu vision y determinacion nos ta recuperando poco a poco y hasta riba plataforma regional Aruba ya caba ta un modelo di un dje paisnan cu a recupera na un forma acelera. Tur esaki ta danki na e ekipo aki y danki na e liderazgo di Evelyn Wever-Croes y awe mi ke pidi boso, laga nos finalisa haciendo e compromiso, e consistencia, e amor patria, e determinacion e curashi pa nos duna e sosten absoluto na Evelyn un biaha mas pa asina cu e amor y determinacion e por nabega e pais Aruba aki y saca nos for di e crisis jamas bisto. Terminando, Biba Evelyn! Boso ripiti cu mi, Biba Evelyn! Biba Evelyn! Biba mep! Masha masha danki!